Naragsak nga aldaw yubing. Okay kayo ka din at laeng? Good. Nakasagana kayo ka din nga dumingig ken mangbuya kanya? Pakaragsakak no kasta. Anya idin dagiti inadaliyo nga panaggaraw dagiti maduma-duma nga parte ti bagyo. Gusto magna agtaray aglagto agsala agkuta ken dumapay. Ubing agkantaak denggen ken buyaan da ta adanto sa dagsude. Musika ket naragsak agkatawa ka. Musika ket naragsak agkatawa ka. Musika ket naragsak, musika ket naragsak, musika ket naragsak agkatawa ka. Musika ket naliday agsinaay ka. Musika ket naliday agsinaay ka. Musika ket naliday, musika ket naliday, musika ket naliday at sinaay ka. Musika ket mabuting agkararag ka. Musika ket mabuting agkararag ka. Musika ket mabuting, musika ket mabuting, musika ket mabuting agkararag ka. Musika ket makaungit aglagto ka. Musika ket makaungit aglagto ka. Musika ket makaungit, musika ket makaungit, musika ket makaungit aglagto ka. Naawatan yung metlaeng jay kinanta. Very good. Anya dagiti agduduma nga karirig na ijay kinanta. Gusto, naragsak, naliday, makaungit, ken mabuting. Intay tataamuhin ken adalen, dagiti maduma-duma nga karirig na. At dain sa ganap dito'y nga istorya. Dumngeg kayo takalpasan ti panagistorya, ket agsaludsuda. Daytoy ni Cardo agkatkatawa isuna nga magmagna nga nagapu di eskwela. Gapu ta gusto amin ni inaramid na nga iparamid ti mestrana. Anya ti karirik na ni Cardo. Gusto naragsak. Kasano ti rupa nga naragsak. Kasti kadi? Very good. Ipakita yung man kanyak. Dayta rupa yung nga naragsak. Very good. Dayto yung net ni Maria. Nangan ni Maria ti adu nga kendi. Agsangsangit na nasakit ti ngipen na. Anya ti karirik na ni Maria. Gusto naliday. Kasano ti rupa nga naliday. Kasti kadi? Very good. Ipakita yung man kanyak, tiro pa yung nga naliday. Okay. Dahito yung net ni Kikoy. Nakigtot isuna agapo iti, napigsa nga kimat ken garuod. Anya ti karirik na ni Kikoy. Gusto mabuting. Kasano tiro pa ti mabuting. Kasti kadi? Ipakita yung man kanyak, tiro pa yung nga mabuting. Very good. Dahito yung met ni Ana. Dildilatan da isuna ngas asarin. Ket dinarog na ida ta makiriri. Anya ti karirik na ni Ana. Gusto makaungit. Kasano ti rupa ti makaungit. Kasti kadi. Ipakita yung man ti rupa nga makaungit. Dagiti sinarudsud ko ket dagiti upat nga karirik na. Kastoy ti rupa ti naragsak. Dahito net, tiro pati naliday. Kastoy, tiro pati mabuting. Kastoy, tiro pati makaumit. Tata ibagayo ti karirik na dagitoy ipakita kada kayo nga ladawan. Kitaan nyo daytoy. Anya ti karirik na gusto naliday. Daytoy. Yes, makaumit. Daytoy net. Naragsak. Ket daytoy. Mabuting. Adayin sa ganak ditoy nga pagsusuruan tayo nga agpili iti agpapada wenno agkapareho. Anya tatay nga rupa ti karirik na daytoyen. Gusto na ragsak. Pilyan tayo man ti kapadpada na kadagitoy. Correct daytoy, daytoy ken daytoy. Anya nga letter dayto? Gusto A. Pilyan tayo man ti kapadpada na nga A kadagitoy.
Correct. Daytoy, daytoy, ken daytoy. Anya nga number daytoy? Correct, 3. Tatapilyan tayo met, ikapadpada na nga 3 kadagitoy. Correct. Daytoy, daytoy, ken daytoy. Daytoy ket sarita, basaek dinggin nyo. Lola. Lola. Tatasapulan tayo ti kapadpada na nga lola kadagitoy. Correct, daytoy, daytoy, ken daytoy. Ada kadinyat laeng na adalo kanyak tataubin. Uy maragsakan na kanyo lipatan wen. Day tangar tinagpatinggaan ti leso nyo tatangalawas. Siyak manen ni Ma'am Yolanda Suryaga Balisi. Ti maestrayo iti kindergarten. Dito'y pagadalan nyo mabaga West Central School. Nga mangipagbaga, day ta imam ket dalusan, sakbay iti pandangan. Bye-bye!